Ber apwoyo matek jo ma tye ka nenowa. Kombeddi caa-ni watye live wan ki Acholi activist acel ma wun weng wungeyo pe dok nyutene dong myero kucwal cawa tutwal en aye Candan Felix Alturu. Alturu apwoyo kong irine ni Apwoyo matek mak tun aye pok. Yes, mak tun aye pok, bwono pe pito latin. In kara ingeyo gin eni. Apwoyo. Eh, dano mapol polle pe gingeyo ah, tyen nying eni ento obedo caro lok acwali mo matut tutwal. Mm. Eh, be ah, Wabicito ka neno lok kom balalo. Atika atikane ni labongo balo ca bibedo ngo ma otimme i mung ma omyero dano gunge. Awinyo ni jo mo omano nge Acholi-o oloko lok mo bot ladit lobo ma pe dok rwatte nyo ni ma okato umo kure kit ma Acholi waco kwede-ni. Ci alego ni labongo balo ca mo keken Ajolio itite lwak. Ah, ber amito pwoyo omera, omera Maktunu. Ah, alwongi ni omera madit pien ni i jami ma itimo Lubanga tye muketo in dok itye anyim tutwal ma bene angeyo ni ka imed ki macalo kaka Acholi olo to wabibedo ka mo. Dong ma lukke ki lok ma in iwaco, mukwongo an kilwonga ki nying ni Sandano Felix Alturu kit ma ladit Maktun en owaco-ni. Ma lukke ki lok kom balalo ma kobedo i caa-ni macalo kaka Acholi wan watye ka kato ki iye matek tutwalle, lok me balalo oere i kare mukato angec malyet adada ma dano mucako dongo duru kilwongo ni mego aryem. En odongo duru i nge i Acholi ka oduro kokke tero iti. Ci kare mudongo duru wan bene pe wabedo abeda wacako wot i tim pa Acholi. Ci i wot ma megwa ma wan wawoto wacito wamoko caden ni ada jo ma tye i dye lum-mi jo ni eni jo maraco. Ci i kare ma wan wacako dongo duru i forum mapadi padi, amito pwoyo forum ki Acholi ITV pien dwan ma wun wubedo ka cwalone ki duru ma wan wabedo ka dongone onguko o i it ladit lobo pi oyotoyot. Omiyo ni ladit Yoweri Kaguta en okwanyo karene me bino i lobo Acholi. Ci i kare ma en obino i lobo Acholi, orwatte ki lutela ma gitye i lobo Acholi. Dano acel ma kilwongo ni Akol Anthony, i kare eno-ni en onongo tye won kom me Acholi Parliamentary Group. Ladit Akol en oa malo kun ladit lobo macalo Yoweri Kaguta en openyo wa ni kong kititte kong peko mene ma en pol kare en emaro winyone Acholi tye ka dongo duru, Acholi tye ka kuto bila-ni. Ci ladit Akol Anthony en oa ci owacce ni, Me namba acel, wan peko wa tye Karamoja, gitye ka yelowa. Me namba aryo, lok me apar. Me namba adek, lok me makar. Me namba angwen, lok me balali. I kare enoni en dong pe ogudo lok me nodding syndrome. Pe angeyo gwok kare ka en nongo wiye owil awila pien nodding syndrome ki acwarany bene tye i kin pekki ma wan Acholi watye ka kato ki iye. Now, i kare ma kiwaco ite, ci owacci mene ma wun wutamo ni an omyero ati kwede? Ci kiwacci ni ka icak kong ki makar ki lok me balalo, ci wamine cabit aryo keken. I ada, pe otero nino angwen. Yoweri Kaguta en otuki miyo gin ma kilwongo ni executive order ma kun waco ni balalo omyero oa oko, makar myero bene kijuko. Ki i kare ma dok rwodi neka ma gitye i lobo Acholi, pien Acholi me i te kare-ni loko tyen maber, diki dok ipo ni nongo tye ka loko gin mukene. Nongo oloko nge. Lutela me i Eh? Nongo oloko nge oko. Eh, nongo oloko nge. Lutela me i Acholi ma calo Anthony Akol gin gubedo ka cokke i kabedo acel ma gilwongo ni Churchill Court. I kare ma gin gitye ka cokke, ominwa acel ma kilwongo ni ladit Zerubabel Abuka. Alturu dwone dok orwenyo. Ber kit ma wakuro dwon Alturu kwede ni, dwon orweny ka ma nongo tye ka waco ni. Kilwongo ni i department ma kilwongo ni medicine. Well, uh, Gin Alturu, guwinyo ni Alturu, lutino Alturu, dwone nongo orweny manok, network-ke nongo orweny manok, nongo orweny ka ma iwaco ni uh, ladit ma kilwongo ni Abuga. Mm. Eh, alegi ni imede ki akanya eno-ni. Yes, so Abuga en gubedo ki kacokke kare ki i Gulu University. En i nino eno ma lutela me i Acholi gin bene gitye i kacokke-ni. Ki i kare ma gin guwinyo ni lutela me Acholi bene gitye i kacokke, gutuko goyo cim moko bot Anthony Akolgi. Kun dano ma, ma en dong tye dano madit adada, obibi pa Acholi, en bene obedo tye i kacokke. Wel alturu pud tye ma orweny manok alturu netwok-ki tye marac omera. Ah sorry man bene dong nongo dong bal bene pien communication ka kine bedo ka kale kuman nongo pe ber tutwal. Ah but uh, watye live alego dong lunenwa ni uh, you bear with us wek wamede kede kumeno ka orweny wadugu ka orweny wadugu kit eno ni pe balo alego ni mede ki ka ma nongo agik iye ni. En catan ma tye ka yelo acwali ni en aye dong kobedo dok tye ka medde ki lweny ma bene catan ci loyo. Ye kikome dia kwaro wa bene bilwenyo i komgi o. Yes, i nino eno ni Saleh, Salim Saleh en obedo ka cokke gin ki Karabukagi ki otugo lwongo lutela me i lobo Acholi o. Kare mogo olwongo lutela me i lobo Acholi ma gin tye MPs gubedo i Gulu University ki lok ma ladit Zero okati kwede kuca Acholi aa Acholi mukene ba kong wabingiyogi. Gucako tito mapol ni gin giwoto pien en obedo won kom me ngom i Nwoya district. Ci wek gin giwor ya macalo Nwoyagi, gin ginongo ni jo ma wan watye ka wai balalo-ni, joni eno-ni gin olek dyangi, ento jo ma guwilo ngom i lobo Acholi-ni eno-ni tye ludite mogo madongo ma gitye i gamente. Labolle, former CDF en tye ki ngom ma mege i Nyamukino. Latin mony acel ma tye left nap en tye ki ngom ma mege i Okidi. Ka ineno area eh, ka ineno area me i lobo Acholi ni ibinongo luditi mogo madongo ma gitye i gamente gitye ka wilo ngom eni. So en bene pe ogak kenyo, en owaci ni en eneno ni ka wan waketo ni giryem balalo ci gibituro gamente. Ki ludito Acholi bene gin pe dok gitye ka neno nyo dok pe gitye ka niang tam pa nyiri eno-ni. Kara en tye ka tamone ni balalo mere omyero omedde ki bedo wek en gire enong mege moni pien en weko onongo wabedo macalo won kom kuca ni en onongo tye ka jebane kuca. Ci pe dong amito alok mapol. I kare ma gubedo kenyo, Gin dok guringo gua i kacokke kenyo-ni kun gimoko ni omyero kong dok gidok bot ladit lobo dok kong girot lok pa ladit lobo-ni wek ka romo yikone oyiki pien gamente obituro. Pien bedo dong macalo an ki bot ocwe ki jo mukene dong bene watugi kato pressure malyet adada. Pien wawaco ni ka pe ngom kwarowa, wan pe wabidok iye cen. Ci owaco ki ladit lobo ni, Museveni, in iwaco ni balalo a gituro gamente nio. Ci wek pingo gituro gamente ma mega ki gucako tito lok eni gucako tito lok eni ki wek mm, ka kumeno kong doki gi extending. En oweko wabedo ka winyo ni gi extending lok me executive order gibedo extending gubedo ka extending. En acwali acel ma megwa ma wan watye ka lweny pigi ni aye gucito dok guweko lok dok ocito olokke odwogo gin mukene. Ka in ipenyo wii ni gamente omyero obedi ma nongo wan acwali watye ka koko. In ka in ineno calo en ojong tye ka yelo dano i apa i gine ka eni i agago ka eni ai bene gikok ni ni gidyako dyangi ma megwa eno ni oturo gamente aya me nyuto ka dong ka ni ludito mony en ono ludito mony ma tye i gamente ka gurwenyo lonyogi moni manok en ma titidi eni En aye dong ka gamene en dong weko gamene dong tur pa wan lucan en dong weko gamene wa dong ngo pe tur ento pa lulonyo aye gamene tur iye ki ki ngala mogo ma kingalo ki activist en dong cwero cwinya. Ma giwaco ni activists dong gijingo komgi gicito ka ngolo waya kono ngo meno meno eno ni lok ma pe wakato iye cwinywa pien wa i kare ma Daudi ocito ka lweny ki Goliath gibedo ka ngalo Daudi ni ki latin latin bino ni en in itwero goyo Goliath ki Acholi gin muweko wan pud waneno balalo tye i lobo Acholi wa tin wadiki ni dano ma gukelo peko i komwa ladit Zerubabel Abuga tye iye ki bene Anthony Akol en bene otimo bal pien bene en omoko caden bot an ma orwatte keda. Kare eni dong an bene atye malyet i kome pien awaco ni Akol wang ma dong oweko kom me Acholi Parliamentary Group-pi ci olwonga wai latin an gire bal ma an atimo ma en bene obimoko caden wai bal ma en etimo en egamo alip milion 400 ki bot Salim Saleh. Ki apenyo wai milion 400 in igamo ki bot Salim Saleh me timo ngo? Wai ada en pe odong ni ciling dong odonyo oko i akaunt ma mege. Kun kimiyo it en ni en ewot ki lumem me palament mukene me cito ka timo verification me niang ngom ma tye i lobo Acholi ni kinongo i yo ma nining. Ci dong an apenyo awacci ci dong ma in dong igene ni wai a en dong ocako kelo pokke dong i kenyo ma bene pokke muweko waneno dong kituko cako kwero akole ni en obedo niwok ki i gamo ciling ki bot opoko acel ma wan watye ka lweny bot i komgi ni me cako timo verification ngom me lobo Acholi. Ineno wa? So eno aye wiye wiye ma aromo tittiwu oweko watin wadiki wan macalo Acholi pud pe waromo nongo lagam pi ngo muweko opoko gitye ma cwinygi tek ma pe giye a dok bene kadi loki gibedo calo dina-ni. Yes. Well, Arturo, lok-ki owinye ma a ki tung boti lok owinye ma tye clear. Now, kany apenyi, in dong imiyo iye tam bot dano ni ngo? Ngo ma myero kitim? Tutwalle activist kong mukwongo ki dong yo nge Acholi mukene-ni bene ma nongo tye victims-ci, iminigi tam ango iye? An mere tam ma an amiyo ni Acholi wan pe omyero wa giving up. Pien ka ineno litino Icrael bene yang con gibedo ka lweny i komgi, gibedo ka minigi aun matego. Ento bedo patient ma gin gubedo patient weko lutino Icrael paka gua ki i ayelayela ma kibedo ka yelogi. Dong an alego lamera macalo Beto Cwe ki jo mukene ma gunongo aun, gin bene gumedde ki pushing wek aun eno ma gin gunongo-ni kicul pire. Pien pi lamera bene nongo aun nono nono ma nongo an atye ma an bene ka en pe pushing pire an abe pushing pire. Pien en bene onongo awano lok me struggle. Now, an alega aculi waweko lakwede gen mo ni aa ka dong ma oloko aa ka dong ngaido dong oloko ki dong gin moni timme kubedo cani wa an macalo Altur eni macalo in macalo Maktun omyero wan lok me acoli ni omyero pe wadony iye ento joni kubedo boyo gweno oko lok ma kong obedo dong giloko dong bene gitye ka loko gin ma dong gitye ka neno anyim pi meggi keken pe gitye ka neno anyim ma megwa ni wan mono ma watye ka dongo ni ceng wan wabibedo ka kwene dong gipe ka neno eno ni weko an awaco ni lok me ryemo balalo peke i wi lutela mo keken lok me ryemo balalo tye i wi wan Acholi dok bene eni mono mo peke iye ka ngat ma deg ni balalo pe oa ka ongole nyimwa ki bene en pe okok ange ento ka ma gire obilingo olingo oko pien wan macalo kaka Acholi pe wabi giving up wang ma balalo oa wek olubo ma mege. Meno gin ma aromo waco i Acholi. Ber tutwal Arturo, pe abiyeli ki lapeny mapol, lok tye madwong agene pud abijolo i yamo tyen madwong ata. Jalle ma in ijale pi keroni me lok enini pire tek an ka ce jo mukene dok lwenyo nongo dwoko dano angec ma nongo pe ber tutwal. Now ma lukke ki dong lok pa Zero-ni, En itamo ni lok ka iye iwaco ni lok ka iye oweko kibedo ka postponing ineno ni itamo ni anytime soon implementation obitime maber ma weko nongo executive order number three ni ituko iketo i tic-ci? An atamo ni wek lok eni giket i tic pien ka ineno lok me makar bene kitye ka ketone i tic ma nyuto ni myero gicwalgi lawang acel pien otong makar mo ma dong ma gitye ka to makar ma dong tek adada i lobo Acholi en aye weng pud balalo. Balalo eni tye calo project mo ma gitye tic kwede me balo Acholi pien kibedo ka nene ni i kare mukato angec Acholi gubedo ka bedo ki bunga madwong, Acholi giromo timo gin mo keken ma dano pe biko, kikwanyo dyangi pa Acholi pien Acholi yang con bene wa lok me Uganda ni Acholi peke iye. Now wek gin eni otimme, wan macalo kaka Acholi omyero waoyo malo i kom Acholi pien ka ineno peko me lobo Acholi weng, peko me Uganda eni weng Acholi aye pole gimaro kelone. So macalo kaka Acholi take ngat ma en ongak omyero wan waoyo malo macalo kaka Acholi. Ka cimo wange tye kicim wange. Ka gino mo tye macalo pwod ma wan waromo miyone it dano eno-ni, wamiyo pwoto wek ngo? Lawote mukene ma nongo dok tamo ni en omyero etim lakodi gin ma kit meno wek wan lweny ma ni obed ka nen mere calo lweny me wor gibed lwor dong wek dong bar odong itwa maleng pien gin ma tye ka keliwa peko aye Acholi ma cwinygi rac, acholi ma gitye half half, acholi ma neno pa nene, neno ganggi. An aneno calo enoni ka waketo tutwal ki birwenyowa pien acholi mukene gikwirgi ryek ento pe neno neno calo acholi kikome calo in Maktum eni in ineno neno kom acholi kikome ento mukene waco ni ka odwogo rac pa nene tye Ento wan ma dong megwa weng tye i lobo acel eni, an aneno calo pe omyero wabed ka winyo lok pa jo ma dong gin gitiyo maber. An bene alokaloka mo keken ma tye, pe dong ni jo ma dong dong ginenogi dong calo jo ma dong gikwiri kadi wa i kelo alokaloka. Jo mogo ma tye calo General ngo gini, an bene pole pe gikelo, dano ma gicayogi adada ene pole gikelo alokaloka. So, Actually, pol kare ka gen mere Pol kare ka ce an aketo ki news mo i channel, comments bedo maraco. I see some few people commenting marac. Apenyo wiya wa jal, jo mono tamo ni gikwano kengi nyo gingiyo piny kengi. But then aneko gero wiya then I will continue. Like for example, lok kom proposal ma nongo bat mo tye ka kelo ni dong gin ogeno tye cone dong tye ka wok through mau me weko MPs aye dong kuye president eni bene wabilaro matek agen ni diki ni nongo dok alwongo ki jo mukene wek kilar inongo ni jo mukene obedo ka waco ni mono lok nguna mono fake news but ca nongo okati new vision ma myero dong gucul alip aryo ti mono nen pud dok commenting is a fake news awaco ni cul mere alip aryo bot new vision e paper pien ni keto wek icul pe dano weng myero okwan pien ingeyo ni process obibiuli ka dong Iniang ada ni news eni kare nongo pe tye fake. Ti neno? Ci lok pa lucac pe myero wawiny, pe myero waket i tic. Lucac gumedde ki ngo ma gin gimito. An tam ma amini activist aye ni ka dok i lok kom acholi kadi in itye politician kadi imito politics pe iwek obed lok kom politics, pe iwek obed direct i politics. Lok mere lok ada labongo lworo ka maleng Kit ma jwi wan watimo kwede-ni, ci nongo lok mo keken bedo pe. Eh, ki i kin gin ma dano pole pe gingeyo about lok kom balalo-ni, jo mukene tamo ni tye me dego nyangkole, jo mukene tamo ni tye me dego en jono, ento obedo dego en katagori mo ca-ni, opoko mo ma giwoto ki dyang aye dego timgi. Mi bino ko ka kwanyo ngom, bino ko ka temo mano ngom pi miti ma gin ngeyo kun bene rwatte ki kare ma lok kom minerals bene dok tye i acholi ci dong explanation gi weng pole pe bedo maber ci aneno ni ka ci lok mo mukene tye ma ibimedo en i lok kom balalo ni ci medi nongo obedo summarizing imoto ki dano. Omera apwoyo, an alego ni acholi pe wadeg acholi mukene ento te kare bene tye wa in dano ma ingeyo ni ngat ca-ni dano mulare ka imito cito ka timo bal pe icit itit ki dano mulare pien ka icito itito ite en dok obiloko gin ma in nongo myero pe itim kare mukene nongo konyo in ki ryeko pe ni dano ryek ki area weng. Ka in imito ryeko moni ma nongo romo kelo alokaloka pi oyotoyot, jo ma bene romo konyo area eni bene tye. Ci pe wan wadego acholi mukene. Ento acholi ma dong kobedo ca-ni en dong bene pe tye ka donyo wa i lok me apar, bene pe tye ka neno lok me Karamoja, bene pe tye ka weko kadi in kadi jo mukene waco ni politik ento peko ma megwa i lobo acholi tye politik ma an alego ni acholi waoyo malo lawang acel me nene ni Pe wawor, pe dong waketo ryeko dok otelo yo i lok eni, pien ka waketo ryeko i lok eni, ci obibalo lweny ma megwa, pien ryeko tero kare malac tutwal. Labolle ka in ineno Moses gi, Moses pe okwano kwan mo ba omera. Obedo Moses mere mene? kwiri ma Rubanga aye okwano. Oh, me Baibul Moses ni. me i Baibul. Eh. Yes. Eh, Daudi gi gua ki ka leko romo ki otugo bino mere from nowhere, otugo cako konyo lobo ne bene okuno dong Saul tye okenyo. Ki Acholi be kong guye ni wan ma watino watino eni bene kare mo bene biromo ma nongo dong Rubanga waco ni wun do do lworo dong bar do romo gwok bene pe ringo maka par twon gwok pe ringo maka par Mm. ki en mo wade timone timone an alego ni Acholi ma gitye ki neno pi anyim gin gukati ko pe ikur wa i kare ma dong piny ber ki di iwaco ni aa apar piwu enoni pe kit ma Rubanga romo mini miyo gum i kwo pa megwa neno we an atamo mere ni kita in iwaco kede lok me politik waketo lok eni ah, waketo mere ni kong Walwongo pe te kare eni goro ni tye goro me eh, leadership, goro me leadership. Pien ka ci ineno yes dul ma telo Acholi weng tye in tension ma nyuto ni lokini is clearly true obedo goro me leadership mm, aye ma Acholi tye ka facing. yes Ki yes type discussion eni ni amito ni wacak bedo kwede o tere tere. Wabedo ka improving technology wa momot tin aneno wan weng in boti side network oyelo manok bota doki a realizing abedo ka mo me light pe tye ka menya maber. Anyway, kiwaco ni Acholi kadi peko tye olo lakgi tar gingenyo lakgi ene oweko ni wabwonyo nyero manok eneno. Apoya. Lo, jo ma dano mapol ma giloko ma itamo icako penyo wi ni jo mo tika Acholi inongo nongo giloko ka ineno lok kom this thing here lok kom en balalogi lok kom apalan lok kom karamojongi inongo ni giloko lok mogo ma dong in tuki penyo wi ni man mo Acholi dano loko ah jal eh ko gini ni ni jon pingo cato ngom gi myero ki refunding ngo eh ah koni ngo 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 myero pingo ki cato ngom meno mingi no ngom mu anga ma ocato ki i kaka no ki cato ni ni wel mene ludito no ye miti mi bino ka wilo ngom itye ni ngo lumuku ni ki dong karen affair ma tye time tye ngo ma current affair tye kany discovery of minerals tye madwong i lobo Acholi so Yeah. enini is our sac we sacrifice a lot for Germany wek otime ka inen kong calo machine eni ma watiyo kwede me kelo data look at this machine Mhm. Cost pa data keken per month Jo mukene tamo ni, 'A, mak tunu gimito yweka, altur mito yweka, mogo nongo mito tela, an, an ka ma aya iye giwaco ni myero an myero acung me bedo meya. Gubikuro na alwa tuwe i wigi. Eh, An and then, mere ngat amito ma wacci mito bedo tela amito gire is also good. amito wacci mak tunu ka mo ka mo pe odugo ka loko lok me Acholi kit ma yang con loko ka owacci en ebibino i tela an abecito ka cung ki Mao. Meno gin ma Myero awaci Acholi dong en dong obiniang jo mukene bicako niang ni Acholi kare dong Acholi odugo ryeko. Nongo bene pe amito lok me tela ento ka aneno anywar ma omegiwa madongo ma nongo dong wan wagenogi ma nongo dong cogi co ma dong wayekogi calo pig tugi master jokagi ngo ngo gu myero gucungo ka kobedo nen master master spade ma megwa dong tye ka lak i kin piny ento macalo la macalo langolgi dong calo maogi ni dong myero gukati i bar dong gin gibino dok ka loko mere gin ma miyo mere kare gi meroko me medde ki lweny i koma. Aneno calo It is trust. pa pe twere. Ya pe pe ber. It is it is frustrating. Cungo ma bene abicito ka cungo abicito ka blocking en ba pa acito ka cungo ni amito bedo MP acito ka blocking eno ni Kong dong iwek lok me cung obedi, because pe ibicito ka loko gin ma gudo kom Acholi. Ka yang, ka, ka mwaka abic nyo apar ma kare angec pe ibedo ka loko lok ma gudo kom Acholi, caka nining ni dok tyen obipoto i wii? In wii dong tye ka neno bor, cet dong kabedo malo kuca, wek ma pinyi dong, jo ma twero timo ma pinyi gutim ma pinyi, pien in dong wii dong ocito oko malo, pien dong kobedo dong iloko lok pa me neno lok me president gi anga gi, so dong dugu cen cen ki ngec oweko rwot omoko koni dugu me ka moko nono gang kany. Ber Alturu, an apwoyo tito dano jami ma tye onongo wawaco ni gin obiri for 20 minutes dong okato by 4 minutes and 17 seconds dong aneno ni wakelo discussion i agikki dok walego ni jo ma gubiwinyone nyo jo ma guneno nyo owinyo gunen ni okonyogi. Wan wamedde ki cung pi kaka Acholi. Apwoyo kong matek, Lubanga pa kwarwa ogoni gum. Uh, dok kuman i nino mukene nongo dok pud watye live. Apwoyo. Ber. Apwoyo matek. Well, enini obedo uh, Candano Felix Alturu the second ma uh, obedo abedo ka hosting en obedo ka tito jami ma kwako lok kom balalo otito anga ma en waco ni ocato Acholi iye olwongo nying Zero ki bene olwongo nying Akol Anthony pi jo ma guo late iromo cito i acakki vidio ni ci ineno. Apwoyo matek eni ni pud acakki me kit type session ni channel man ento obimedde ameda ngi ni ka peya i subscribing ibikeng jami madwong pien jami madwong tye ka bino eni pe leb me biti. Apwoyo kong kuman.